Jangan berisik ya, aku mau ibadah ya. Ya, anggo lang adong be, domma le, le. Ma, domma le. Sudah, domma. Ya, anggo lang adong be, iondoskon hanami ma hubani nasiam na martugas. Inang Sintua Rosmawati Purba. Ya, terima kasih. Anggo domma haganupan sirsir, sirsir hita uhur pakon pikiranta, ase masuki hita partonggoanta ibagas borngin on. Ibere panorang hubanta saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. TonduyMu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hataMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon bait 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni in. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni in. Holso haganupan mambur, tubu ma malas ni uhur, pangarapan. Puji ma Ia, pargogoh do in. Rap mambalosi hata-Ni in. Holso haganupan mambur, pangarapan holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Membaca parmahan nda, membaca parmahan. Oke, sebelum membaca parmahan, mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, puji dan syukur ya Bapa kami panjatkan kepada-Mu. Di malam hari ini Tuhan, kami kebaktian partonggoan sektor 1, 2, 3. Engkaulah beserta kami dari awal, pertengahan, akhir. Begitu juga yang membawakan firman-Mu, Engkau pakai mulut bibirnya agar berkata-kata dari Engkau. Begitu juga yang membawakan nyanyian dan agenda, begitu juga hamba-Mu, Engkau Bapa menyertai. Terima kasih Bapa Allah Bapaku, terpujilah Engkau. Amin. Sonari mambasa parmahan. Abba, Bapa, tapi halani anak nasiam, isuruh Naibata do hubagas uhurta, Tonduy ni Anakni in, na mandilohon Abba, Bapa. Galatia 4 bait 6. Lang sungkup bapa atap inang pagodang-godangkon niombahni tumang. Maningon dihut do mamahaphon hauhuron pakon pangarusion marhitei na mamamahkon pangabak, adat, palangkah na madear i tongah-tongah ni hajolmaon. In hujai do ase adong ahap na manggoluh ibagas hadirion ni dakdanak, na songon panggoran ni uhur, mamodahkon pangarusion na tongon-tongon humbani bapa pakon inangni sandiri. Ase anggo lang adong na imamahkon bapa atap inang bani dakdanakni, gonanan do sada halak na marbapa atap marinang. Tapi anggo manjalo hata podah na manggoluh, lang ongga. Jadi buei ma hatahonon hurang tanggung jawab ni orang tua bani niombahni. Gariada podas do hita mangkatahon si anu ai dakdanakta, hape anggo na sisintongni lang dong hubungan na erat tumang. Pasal on porlu juga hita bani ganup panorang. Ulang das lepak hita mandalankon pangarusion bani hadirion ni dakdanakta. Ai anggo imamahkon hita rusia ni hauhuron bani ganup panorang, manggoluh do ai bani hadirion ni na manjalo ai. Lobih hunjai ope hita i lobei-lobei ni Naibata. Ibere do banta sada halak ai ma na gabe anak hita ganup i lobeini. Ihasomani janah iramotkon do hita tongtong ase manggoluh panramotan ni ai. Ibere do bani dirinta Tonduy Napansing. Ia do na mambere gogoh hubanta laho mandilo goran ni Naibata. Ase anggo mandilo goran ni Naibata hita, horja ni Tonduy Napansing do ai. Sahali pe lang margogoh hita mandilo goran ni Naibata anggo humbani hadirionta. Tapi pitah horja ni Tonduy do ai, ase marsurak-surak pe hita on mamuji, pasangapkon Tuhanta. Anggo lang isomani Tonduy, aha pe lang artini ai. Tapi porini pe sip hita, anggo ibagas uhurta Tonduy Napansing ma horja, gabe mararti ma ai. Jadi ningon do ibagas ganup panorang hita mangahapkon anak do hita i lobei ni Tuhanta. Marhiteihon ni ai tontu hubani do hita mardilo, hubani do hita mansuhutkon sonai age marondos. Halani ibotoh na porlu banta, ase sirsir ma hita tong mardilosi. Halani domma ibere banta pangarusion pakon ahap na manggoluh, basa Ia do tongon na dob marhorja ibagas dirinta. Hita on pitah mandilo tumang do. Martonggo ma hita. Ale Tuhan, parhioi Ham ma hanami marhiteihon Tonduy-Mu in, ase margogoh janah sintong hanami mandilo goran-Mu. Ham Bapa, pardop ni uhur na tarsulur, janah parhorong ni atei banggal. Amen. Mandoding hita use. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya 118, bait 1 pakon bait 2. Ganup biri-biri do Jesus gok bamu uhurhu, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, Jesus gok bamu uhurhu. Sai irikkononku Ham. Ham panjaga na gogoh, anggo bokasmu hutonggor, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, anggo bokasmu hutonggor, sai irikkononku Ham. Buka mic main, Bapak Pendeta. Oke. Ya, dear. Pasal hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na marhabangsa i nagori atas. Terima kasih banggal sombahkon hanami hu Bamu, Tuhan. Bani sadari on iahapkon hanami idop ni uhurMu. Iahapkon hanami, Tuhan, pasu-pasuMu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Ai do na iyakini janah ihaporsayai hanami na manggoki pargoluhan nami. Bani sadari on boi hanami martumpu rap pakon kuriaMu i GKPS Cililitan bani sektor 1 das hubani sektor 3 bani partonggoan, Tuhan. Malas ni uhur banggal do niahapkon hanami bani partumpuan nami ibagas sadari on, janah tontu, Tuhan, ibagas na sehat-sehat do hanami bani na mandalani goluh nami. Salah satu na mambahen riap hanami ibagas partumpuan on. Bapa, Ham ma totap na mambere kesehatan hubani hanami haganupan. Ase boi hanami, Tuhan, totap ibagas malas ni uhur na humbaMu mandalankon ari-ari ni goluh nami, janah totap mangondoskon hagoluhan nami hu Bamu ibagas haganupan pargoluhan nami, Tuhan. Terima kasih ma Bamu, Bapa, bani panorang on martonggo do hanami, atap dong hasoman nami, kuriaMu secara khusus sektor 1 das hubani sektor 3 i kuriaMu GKPS Cililitan, na ibagas parnaboritan sonari. Parnaboritan aha pe, Tuhan, mangelek do hanami hu Bamu, ase roh ma Ham, bastu ma Ham bani parnaboritan ni hasoman nami. Atap dong pe homa na terpapar Covid, sai Ham ma na manramotkon, mambere gogoh hubani, ase boi ia, Tuhan, maluah, kaluar sidea humbani parnaboritan Covid-19 on, Tuhan. Secara umum martonggo do hanami ase Ham ma na totap malindungi hanami, manramotkon hanami humbani Covid-19 on, Ase boi hanami Tuhan totap ibagas na sehat, ibagas panramotion-Mu. Terima kasih ma Bapa bani panorang on, sihol ma homa hanami manjalo hata-Mu. Mangelek do hanami hu Bamu Tuhan, Ham ma totap na mambere gogoh, mambere podah bennami marhiteihon ni hata-Mu. Janah Tondi-Mu in ma Tuhan na mangajari hanami pribadi lepas pribadi. Ase hata na ijalo hanami on Tuhan, gabe pangajaran spesifik tongah-tongah ni pargoluhan nami. Marhite Tondi-Mu na pansing in, na manuankon in bani pargoluhan nami, ibagas uhur, pikiran pakon haporsayaon nami Tuhan. Terima kasih ma Bapa, ijalo hanami ma hata-Mu, maidop ma Ham ibagas Kristus Jesus. Amen. Horas ma banta haganupan. Horas. Horas. Ya, hata ni Naibata hubanta bani borngin nari on, ai ma humbani Lukas, ya. Lukas 2 ayat 41 das hubani ayat 52. Ya, Lukas 2 ayat 41 das hubani ayat 52. Sonon ma hata ni Tuhan, hubasahon ijon, riap hita pairik-irik bani iananta be tene. Jesus sanggah marumur 12 tahun i rumah panumbahan. Anjaha siap tahun, ulakkon, anjaha siap tahun do laho na matoras ni hu Jerusalem marpesta Paskah. Jadi dob marumur Ia 12 tahun, rap tangkog ma sidea songon na somal hu pesta ai. Dob salosei sidea na marpesta ai, sanggah na mulak ai sidea, tading do Jesus dakdanak ai i Jerusalem, seng pamotohon ni na matorasni. Iagan sidea na dob rap Ia pakon odoran ni sidea. Jadi idalani sidea ma parsadarian laho mangindahisi i tongah-tongah ni sindohor ampa na tinanda. Jadi halani lang jumpah, mulak ma sidea hu Jerusalem laho mangindahisi. Dob salpu tolu ari, jumpah sidea ma Ia i rumah panumbahan, hundul i tongah-tongah ni guru-guru, manangihon hata ni sidea, lanjar manungkun-nungkun. Longang do haganupan na mambogeisi, halani torus ni uhurni ampa balosni. Jadi dob ididah sidea Ia, tarsonggot ma sidea, nini inangni ma hu Bani: Mase ma sonin pambahenanmu, anaha? Tonggor ma, rusak do uhurhu pakon bapamu mangindahi Ho. Jadi nini ma hubani sidea: Mase ma pala pindahon nasiam Ahu? Ai lang ibotoh nasiam na patut do Ahu ibagas rumah ni Bapangku? Tapi seng iarusi sidea hata na ihatahonni ai bani sidea. Jadi mulak ma Ia rap pakon bapa pakon sidea hu Nasaret, anjaha pambalosi do Ia bani sidea. Iparimbagaskon inangni do ganup na masa ai ibagas uhurni. Anjaha lambin tambah do hapentaran ni Jesus sonai angkulani, anjaha iharosuhkon Naibata ampa jolma do Ia. Ai ma dasni tene. Ia, horas ma hubanta haganupan, janah harapanta totap do hita ibagas na sehat-sehat tene. Ya, malas ma uhurta, boi pe hita bani panorang on riap ibagas partonggoanta i kuria Cililitan sektor 1 das hubani sektor 3 tene. Janah selamat laho menanti pesta olob-olob ari Minggu on. Ya. Pesta olob-olob na luar biasa do banta holi on tene bani masa-masa pandemi on. Iya. Hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta, parlobei torih hita lobei na isobut bani ambilanta on. Ya. Mulak ma sidea. Ibagas na mulak on, iagan orang tuani do, ijai do Jesus rap pakon rombongan ai. Hape dob ipindahi, ih, lang adong be. Seng hape bani rombongan ai. Sai laho ma sidea manurihi das hu Jerusalem, anggo ijon isobut mangindahi na parlobei ibagas na sadari. Ya, dob konsi ai laho ma sidea hu Jerusalem, tolu ari dob konsi ai ma ase dapot ia. Mahol ni tene manurihi ai. Ya. Kira-kira anggo irimang-rimangi hita, aha do pangkorhon ni ai, sonai ma mahol ni sidea manurihi Jesus ai. Sampe pala anggo be rombongan ai, sadari do sidea manurihi mungkin bagas pardalanan ai. Tapi dob konsi laho sidea, iputuskon sidea laho Jerusalem, tolu ari dob konsi ai baru dapot. Ya. Agak lumayan susah do manurihi on. Mase sonai? On lang pala balosta lang pala sulit kita memahami. Kita sandiri do laho mangida kira-kira kenapa kira-kira seperti itu. Mase kira-kira sampai sonai ma dokahni. Ya. Hita ganupan tontu orang tua ni on, anggo misalnya hita pe berandai-andai, anggo mago ma niombah marumur 12 tahun, ya. Ijon isobut, jadi dob marumur ia 12 tahun, rap tangkog ma sidea songon na somal hu pesta ai. Anggo mago ma dakdanak 12 tahun, huja do iturihi nasiam? Ya, mungkin ai ma balosti tadi. Ya. Artini bagas pemikiran ni orang tua ni on, lang mungkin hu rumah panumbahan Jesus on. Kira-kira sonai ma mungkin, goranni ma dakdanak sitorihon kan. Itori ma bani tempat-tempat na rame. Itori ma bani tempat-tempat na marguro-guro. Sonai ma pikiran ni halak on, yakin gitu tene. Ai do ase agak dokah sidea manurihi. Halani spot-spot na ijon do ra ai, ijon bahat dakdanak, ijon do ra ai. Lupa mungkin sidea ise Jesus panorang ai tene. Ya, jadi ai do mambahen ase sampe tolu ari pala sidea manurihi ai. Ya. Dob konsi dapot tolu ari baru ma, dob konsi tolu ari baru ma mungkin atap na bois ma ra ianan iturihi sidea, baru ma, oh, torih hita ma lobei tongon, atap na aha, atap na i rumah panumbahanan do ia ni. Mungkin sonai ma dob konsi piga-piga ari, lang jumpah bani ianan-ianan na somal dakdanak marguro-guro. Baru ma jumpah ijai. Kira-kira sonai ai pembukaan dasa banta laho mangidah nats on. Ya, halani memang anggo ibasa hita ia humbani ayat 41 das hubani ayat 52, ya, sebuah cerita yang menggambarkan perjalanan-perjalanan seperti masa-masa Paskah bagi mereka. Ai das ai mardalan sidea mulak, tingki mulak on sidea mago Jesus. Jadi mago, magoan ma orang tuani. Sai ipindahi ija? Oh, i rumah panumbahan kata. Dob konsi ai mulak ma sidea. Alo. Kan nai dasa. Jadi ase coba hita mangidah, marangrangi bana, kira-kira bagaimana kita memahami cerita ini. Ai do ase buka kanai ma nokon ai, mulai sebuah pemahaman, ya, anggo marumur 12 tahun banta dakdanak, anggo mago bani huja do itorihi ham? Ya, pasti do hubani tempat-tempat ni dakdanak somal marguro-guro. Ai do ase agak tolu ari ra tene. Ulang mangapa tolu ari manurihi ai. Ya, itu naha banggal ni tene. Ya, artinya ai ma na porlu ipamahami hita. Mencoba mangidah ambilanta on. Artinya orang tua ni sedikit agak salah. Kalau kita sebut salah, tidak salah, tapi kurang memahami bahwa waktu 12 tahun itu pun sudah ada gregetnya tentang Yesus itu menjadi seorang juru selamat. Ya, itu si pindahi bana hu rumah-rumah na legan, lang ipindahi hu rumah panembahan. Ya, hita haganupan na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus, coba hita meneruskan ambilanta sadari on dari beberapa hal yang kita sebut. Yang pertama, hal ini sederhana tumang nats on, kita kutip saja apa yang bisa kita pelajari dari nats ini. Ya. Na parlobei, iboban orang tuani do ia laho rap tangkog hu pesta Paskah ai. Ya. Iboban orang tuani do ia. Tontu ijon anggo bani ayat 41 disebut anjaha siap tahun, siap tahun, tiap tahun do laho na matorasni hu Jerusalem marpesta Paskah, halani ai do adat ni sidea, ai do haporsayaon ni sidea. Jadi dob konsi marumur 12 tahun, dihut ma ia, rap ma, ya, rap ma Jesus tangkog, halani boi ma iboban. Halani marumur 12 tahun ia. Ya, remaja hu dewasa ma itu. Ai ma sibuan panorangan jai. Mulai-mulai dewasa ma bana. Artini kita mau pertama-tama belajar dari konsep ni ambilanta on, sonaha do tanggung jawab ni orang tua hubani niombah patandahon pasal haporsayaon na iwariskon hubani niombahta. Di situ cukup kita harus menyebut ini menjadi peran yang cukup penting. Bagaimana orang tua itu akan menekankan ini. Ya. Anggo tradisi-tradisi na legan, misalnya sebut kita, salah satu misalnya tradisi-tradisi tongah-tongah ni negaranta on misalnya, termasuk misalnya Padang, ya, termasuk Cina misalnya negaranta on. Ya. Orang tua ni on mewariskan cara berdagang yang baik hubani niombahni. Ai ma na gati iturunkon hubani sidea. Ai do se kebanyakan sidea ijai do terus turun temurun kan. Alani wariskon do ai luar biasa hubani sidea. Mulak sikolah iarahkon do ase mangarusi konsep perdagangan ai do. Cina mangkatahon, anggo Cina-Cina pedagang, age songon pedagang emas. Sampai anakni ai botoh do mangidah omas, nah karatni dalam melihat saja. Ya, ai ma halani iajari songon ai. Salah satu contoh. Ya, artinya. Nah, artinya ai sebagai orang tua yang percaya kepada Yesus Kristus, aha do na itanamkon ham parlobei hubani niombah yang harus kuat ada dalam dirinya. Ya. Dalam konsep ini, memulai konsep, memulai ambilanta sadari on, langsung do ipatangkas ai. Ipatangkas surat Lukas on do langsung parlobei hubanta haganupan, ai ma bahwa orang tua ni Jesus ini adalah orang yang setia menjalankan ibadah, aturan ibadah, ya, tradisi ibadah di tongah-tongah ni keluarga ni sidea, janah iwariskon do ai hubani niombah ni sidea. Salah satu dalam konsep ini, bani ayat on, ayat 41, 42, disebut do ai tentang bagaimana Jesus diajar langsung melalui itu. Ya, jadi ada pelajaran hubanta haganupan, ya, hubani orang tua atau calon orang tua, ya, atau yang masih punya anak yang muda, supaya menanamkan ini. Ulang dokah tu itanamkon on. Alani bisa juga misalnya apa yang pertama sekali ditanamkan, banyak juga seperti itu. Makanya banyak orang-orang kita yang berhasil secara studi ilmu pengetahuan, tapi orangnya sombong sekali. Ya, boi gabe margijang ni uhur marlobih-lobih. Alani memang kurang ditanamkan ilmu na parlobei on. Ai ma haporsayaon on hubani Naibata. Jadi seiring perjalanan ini, maka hari ini kita belajar yang pertama sekali, maru melalui nats ni Lukas on yang kita pelajari ini adalah hubani nasiam, banta orang tua haganupan. Ingat, ya, yang pertama yang harus ditanamkan kepada niombah, ai ma Naibata. Ya. Coba kita, apakah ini bisa kita kutip menjadi sebuah referensi bagi kita di dalam memahami itu, seperti yang disebut di dalam Matius, ya. Matius 6 ayat 33, naha do nini ijai. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoron-Ni, dobkonsi ai tambahkononni do ganupan ai bennima. Ya, itu jelas, jelas sekali dilakukan, ditandaskan. Jadi banyak sekali perbedaan-perbedaan yang kita dapat bagi anak-anak yang tumbuh di tengah-tengah keluarga yang memang hanya menandaskan kau harus pintar, kau harus berhasil, kau harus pintar, kau harus berhasil. Maka bisa saja di tengah-tengah kehidupannya, dengan segala cara dia akan melakukan sesuatu asal ma berhasil, asal ma berhasil. Bisa seperti itu dia. Karena kurangnya pengajaran iman di tengah-tengah ni perguluhan. Karena kurangnya pangindahonni hubani Naibata i tengah-tengah perguluhan. Ya. Jadi itu pelajaran kita yang pertama yang cukup harus kita tandaskan ini di tengah-tengah keluarga dan niombah. Dan bukti yang dilakukan oleh Yesus, ya, ketika dia mulai dewasa, dalam konsep mereka ini mulai dewasa dalam umur 12 tahun itu, ketika mereka pergi ke sana, age orang tuani lang menyangka das hujai, apakah yang dilakukan Yesus? Dia berbincang-bincang, dia sudah mulai berbicara tentang harajaon ni Naibata, tentang Tuhan di tongah-tongah ni goluhni. Dan itu yang tidak dia sangka. Tentu ini menjadi sebuah pelajaran bagi kita. Supaya anggo perambilan mungkin holi, apakah dia bicara tentang sebuah kebijaksanaan, hapentaran, karena hapentaran na humbani Naibata akan banyak mengajari kita di tengah-tengah kehidupan dunia ini. Banyak sekali mengajari kita. Apa yang kita miliki, apa yang kita ketahui, ya. Bagaimanakah melaksanakan ini? Bagaimanakah hidup dengan pengetahuan, dengan keberhasilan di tengah-tengah kehidupan dunia ini? Maka hapentaran ai mengajari kita sehingga kita bisa berhasil di tengah-tengah kehidupan parduniaon on, dan kita juga berhasil dalam hapentaran na humbani Naibata, kebijakan dari Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi ini perlu dikuatkan di tengah-tengah kehidupan ni niombah, ya, kehidupan keluarga, bahwa di balik semua pengetahuan dan harta yang harus kita kejar itu, na parlobei sahali na sipindahon ni haganupan halak na porsaya ai ma, songon isobut bani Matius on, ai ma harajaon ni Naibata ampa hapintoron-Ni. Itulah yang menguatkan kita. Itu yang kita pelajari pertama dari apa yang dilakukan, diceritakan dalam cerita tentang Yesus ini. Ketika dia pergi ke rumah Allah, ke rumah panumbahan, ai do na ihorjahonni, ya, giat dia di sana. Ya, dan orang tuanya juga membawa dia ke pesta Paskah itu, memperkenalkan itu di tengah-tengah kehidupannya. Jadi, tidak kita bilang bahwa tidak perlu pengetahuan, ilmu pengetahuan. Ya. Kita tidak sebut seperti itu. Tapi pasti halak na marhapentaran ai menjadi lebih dalam kemampuan ketika dia disandingkan dengan konsep yang kita sebut tadi, ya. Apakah kita akan hubungkan dia ke Amsal? Di Amsal 1 ayat 7 disebut, biar mangidah Jahowa do parmulaan ni habotohon. Ya. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni habotohon. Halak na bodoh, teos do uhurni, bani hapentaran pakon pangajari. Ya, kalau sudah sempat diisi otak ini dengan hal-hal yang lain, maka dia tidak lagi percaya akan pengajaran Yesus, akan pengajaran Allah, akan hapentaran di tengah-tengah dunia ini. Maka kalau kita padu tadi Matius tadi, ya, parlobei ma pindai hanima harajaon Naibata, dan disebut podah ni Raja Salomo pe ia mangkatahon, biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hapentaran. Hanya itu yang membuat kita menjadi orang-orang yang bijaksana di tengah-tengah kehidupan kita, dengan kemampuan apa pun yang kita miliki, sehingga bahagian itu jadi sesuatu yang luar biasa dalam kehidupan kita. On ma dapot kita pelajaran na perlu hujai. Kita padu dia. Dengan kesederhanaan kita berpikir tentang nats kita ini, maka disebut dalam Lukas itu, ya, kalimat yang menutup tentang konsep ini disebut dalam ayat 49 itu, jadi nini ma hubani sidea, mase ma ipindahi nasiam Ahu, ai lang ibotoh nasiam na patut do Ahu ibagas rumah ni Bapakku. Ya. Jadi itu yang kita sebut dari beberapa hal yang terjadi di sana tadi. Tapi sian iarus sidea hata na nihatahonni ai bani sidea. Sebagai niombah hubani orang tuani, disebut di ayat 20. Jadi mulak ma ia rap pakon sidea hu Nasaret, anjaha pambalosi do ia bani sidea, hubani orang tuani. Ya, nanti kita akan putuskan dia di ayat 52. Iparimbagaskon inangni do ganupan na masa ai ibagas uhurni. Ayat 52 mangkatahon, anjaha lambin tambah do hapentaran ni Jesus sonai angkulani. Anjaha ihasusukon Naibata ampa jolma do ia. Ini yang menjadi sebuah kesimpulan yang cukup harus kita pahami dengan kuat. Ya. Di ayat terakhir itu disebutkan di situ, gabe ihasusukon Naibata ampa jolma do ia. Cuma jelas. Ya. Ampa ihasusukon Naibata, sonai homa ihasusukon jolma. Dari manakah dia memasuki konsep itu? Dari manakah kita supaya kita dengan pola pikir kita yang sederhana memahami sehingga kita menjadi harosuh ni Naibata, sonai gabe harosuh ni jolma? Itulah yang menjadi labuhan terakhir di dalam konsep pemahaman kita hari ini. Ketika kita tetap na parlobei nokone ai mangindahi harajaon ni Naibata. Seperti yang dilakukan Yesus itu. Dia melakukan apa yang dilakukan oleh Allah. Aha na ihasusukon Naibata. Ya. Sebagai orang percaya kita, ketika kita menjalankan hidup sesuai hubani hapentaran ni Naibata, manggoluh domu hubani harosuh ni Naibata, mangindahi na parlobei na ihasusukon Naibata, maka kita menjadi orang na marhapentaran, menjadi orang yang bijak. Maka untuk orang-orang seperti itu, Tuhan Naibata mangkatahon bani ambilanta sadari on, gabe harosuh do ia hubani Naibata ampa hubani jolma. Sederhana saja. Tentu orang na marhapentaran ai ihorjahon ma harosuh ni Naibata i tongah-tongah ni goluh on. Janah boi ma ia mandalankon na dear i tongah-tongah ni pargoluhan ni hajolmaon. Halani ibotoh ma sonaha do manggoluh ibagas pergaulan ni hajolmaon. Domu hubani hata ni Naibata, domu hubani harosuh ni Naibata. Ya. Dari mana dia dapat itu? Ai ma na disebut kita nokone ai, halani manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan. Halani ai do na ipindahini parlobei tongah-tongah ni goluh on. Sehingga dia mendapatkan konsep hapentaran tongah-tongah ni goluhni, gabe harosuh ma ia i lobi-lobi ni Naibata. Jadi harosuh ma homa i lobi-lobi ni jolma. Dapotsi ma na isebut, songon na isebut kita nokone ai. bani Mateus nokoni ai. Anjaha tambahkononni do ganupan ai bannami. Jelas? Jadi jangan takut untuk percaya kepada Allah. Jangan takut untuk menyerahkan kehidupan kita kepada Allah. Ulang mabiar hita bahwa kita akan ketinggalan secara duniawi ini. Jangan, ya, jangan kita ketakutan kita akan ketinggalan secara kehidupan parduniaon on. Sehingga kita meninggalkan haporsayaonta hubani Tuhan, janah marlojong-lojong kita manorohi na jenges ni dunia on, haporluan ni dunia on, harta ni dunia on. Banyak akan kita pahami dalam hal seperti itu di tengah-tengah kehidupan kita sebagai manusia. Ase, songon na isobut bani ambilanta bani Lukas on, bani ayat 50 ai nokoni ai, 52 nokoni ai. Janah lambin tambah ma hapentaranni Jesus sonai angkulani, anjaha iharusukkon Naibata pajolma do Ia. Tambah ma gogohta, tambah ma bijaksananta, tambah ma hapentaranta. Janah lambin hujan-hujanan, lambin iharusukkon Naibata ma hita, lambin iharusukkon jolma ma hita. Halani aha? Halani parlobei do ipinda hita harajaon Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani idop ni uhurMu Tuhan, ampa hataMu na ijalo hanami bani panorang on. Tarima kasih Bapa bani idop ni uhurMu na mangajarhon bennami. Ase tongon Tuhan bani pargoluhan nami on, sincapaion nami, age i tongah-tongah ni keluarga, sonaha do hanami Tuhan mangkaporluhon on. Ai ma mangkaporluhon hapentaran na humbani Naibata ai. Adong i tongah-tongah ni keluarga, adong i tongah-tongah ni niombah, adong i tongah-tongah ni haganupan hasadaon i tongah rumah tangga. Ai ma ihadirhon Tuhan, sehingga halak na marhapentaran hubani Naibata, na mangindahi parlobei harajaon Naibata, akan Tuhan tambahkan segala sesuatu yang perlu tongah-tongah ni rumah. Topik mingguan nami bani panorang on, ai ma manggoluh ibagas pangajarion ni Tuhan. Manggoluh ma tongon hanami Tuhan ibagas pangajarion, ibagas hapentaran. Dob konsi ai tongon, tambahkononMu do na porlu i tongah-tongah ni uhur nami. Manggoluh ma hanami ibagas haporsayaon, keyakinan on. Songon itandaskon Ham Tuhan bani ambilan nami sadari on. Haporsayaon nami akan mengikut semua yang kami perlukan ketika kami hidup ibagas haporsayaon on. Maidop ma Ham Tuhan, bani hataMu na ijalo hanami, sai pasu-pasu Ham ma, pargogoi Ham ma hanami manggoluh ibagas hataMu. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 121, bait 1 pakon bait 2. Jesus goluh ni tonduyhu, Ham do haporusankin. Anggo tuk hubai tonduyhu, bolis pakon setan in. Jolom au Jesus Tuhanku, jolom au sai tongtong, ulang sirpang be naheihu, hu Ai dalan na sintong. Dua Sapaat sama Seven. Ya. Masonang hita, sada hita ibagas tonggo. Ham Bapa nami na marianan i surga, Bapa na gok holong, Bapa paridop ni uhur, Bapa na isombah hanami marhiteihon ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkon hanami hu lobei-lobei-Mu, Bapa. Bani holong pakon panramotion-Mu bani goluh nami siganup ari das hubani panorang on. Tarima kasih, Bapa, ipatumpu Ham dope hanami bani borngin on. Ai ma kuria-Mu GKPS Cililitan, tarlobih hanami humbani sektor sada, dua pakon ni tolu. Ibagas malas ni uhur do hanami, Bapa, marsaor laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Halani ai, Tuhan, mangindo hanami bani partonggoan nami on, sai tongtong ma Ham marianan ibagas hadirion nami, ase ibagas malas ni uhur hanami na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Bapa, iboan hanami piga-piga paruntolon nami pakon na laho mangelek hanami bani borngin on marhiteihon ni tonggo nami hu Bamu. Na parlobei, Bapa, na ibagas parnaboriton, irawat atap pe dalam pemulihan. Isobut hanami, Bapa, piga-piga hasoman nami, Bapa Sintua Agus Pariaman Sinaga, lagi perawatan i rumah. Bapa Faber Simarmata, lagi irawat jalan pakon i rumah. Bapanggi nami Sintua Ramli Amat Saragih, kurang sehat i huta, Tuhan. Namboru nami Sintua Abina boru Simarmata, pemulihan i rumah, Tuhan. Inang Raulina Purba, irawat jalan i rumah, Tuhan. Bapa Aji Saragih, pemulihan i rumah. Bapa Sintua Wanto Purba, rawat jalan. Inang Sintua Lasmariani Purba, pemulihan pakon rawat jalan, Tuhan. Bapa Tuahman Pasaribu, rawat jalan, Tuhan. Bapa Usinur Simarmata, Bapa Marsen Sinaga, Ompung Ester boru Purba, lagi pemulihan, Tuhan. Sonai do homa Yakob Doli Silalahi, sonari na lagi irawat i Rumah Sakit Fatmawati, bahwa ada ditemukan cairan di paru-paru, Tuhan. Tuhan, mangelek hanami hu Bamu. Sai Ham ma tongtong na hadir ibagas hadirion ni nasida, ale Tuhan. Ase marhitei lawatan-Mu, Tuhan, boi mandapot hamalumon nasida, Bapa. Sonai do homa hasoman nami na lagi irawat, atap melalui perawatan ni suster pakon dokter, Tuhan. Tampai ma tangan-Mu, Bapa, ase marhiteihon ni ai mandapot hamalumon, pakon boi hanami marmalas ni uhur i pudi ni ari on, ale Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami homa hubani orang tua nami na lansia, na mabalu pakon na tading maetek. Tuhan, tongtong iondoskon hanami hu lobei-lobei-Mu Bapa, ase setiap pardalanan ni pargoluhan na sidea totap marmalas ni uhur ibagas Ham Tuhan. Ase aha pe na ihorjahon na sidea Tuhan, tongtong totap mangajamhon Ham Bapa. Sonai do homa ni Bapa, martonggo hanami hubani dakdanak nami na ibagas parsikolahan. Tangkas torang Bapa ibotoh Ham, maruntol do hanami orang tua. Melalui pelajaran melalui Zoom ni na sidea ale Tuhan, virtual. Bage do na itonggor hanami Tuhan. Hurang do pangahap nami panjalo ni dakdanak nami on ibagas parsikolahan. Elek nami hu Bamu Bapa. Ajari Ham Bapa, pargogohi Ham hanami orang tua na laho mangajari, pakon guru pe marmalas ni uhur ibagas na mangajari dakdanak nami haganupan, ase boi dakdanak nami on mangihuti haganupan parlajaran na humbani sikolahni ale Tuhan. Bapa, martonggo dope hanami hu Bamu, ai ma hasoman nami na sedang mencari pekerjaan. Ondos ma hu tangan-Mu Bapa, ase setiap langkah, setiap na laho manjumpahi mandabuhon lamaran na sidea Tuhan, marhasoman Ham na sidea Tuhan. Ase aha pe na iharapkon nami, dapotan pakorjaan ma niombah pakon hasoman nami on, domu hubani harosuhni, tarlobih hubani harosuh-Mu Bapa. Martonggo dope hanami Bapa hubani hasoman nami na sedang mencari pasangan hidup. Ondos ma hu tangan-Mu na sidea Bapa. Patuduh Ham Bapa hubani na sidea pasangan hidup na sesuai, ase marmalas ni uhur hanami haganupan i pudi ni ari on Tuhan. Tuhan, martonggo hanami hubani perekonomian ni jemaat nami on ale Tuhan. Tangkas torang Bapa, bage do paruntolon na ihadapi hanami Bapa. Ibagas pakorjaan, tarlobih hasoman nami na ibagas usaha. Buei tumang Tuhan kendala. Bahat ma penurunan secara ekonomi hubannami marsada-sada Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, pargogohi hanami Bapa. Dame na humbamu i ma tongtong na marianan Bapa. Ase boi torsa mardalan haganupan pargoluhan nami. Ase boi haganupan keluarga nami ibagas malas ni uhur, hansi pe adong kekurangan-kekurangan Tuhan. Ondos ma hu tangan-Mu hanami haganupan Bapa. Bagi na usaha-usaha nami, bangkitkon Ham ale Tuhan. Ase boi hanami marmalas ni uhur. Tarlobih bani kuria-Mu, bani gereja-Mu Bapa. Na tangkas torang hurang ma parduiton gereja nami ale Tuhan. Hartuki Ham labah pingkiran nami Bapa, labah uhur nami Bapa. Ase tongtong hanami boi marsibere-bere Bapa. Ase boi mardalan haganupan program-program na idalankon ni gereja nami di GKPS Cililitan. Bapa, tanda ni na dob maluah hanami humbani hagolapan. Janah domma hanami manjadi anak-anak terang. Na ibagas Jesus Kristus hanami Tuhan. Bani ari Minggu on, 13 September 2021, irayahon hanami do pesta olob-olob, bahwa 118 tahun na dob das Injil i suku nami Simalungun. Marmalas ni uhur do hanami, hansi pe terbatas halani Covid-19 on ale Tuhan. Ai ma bani dakdanak nami na laho mangihuti pesta olob-olob bani pukul 7.30. Sonai do homa ni bani parmingguan umum, baen hanami pukul 10 ale Tuhan. Ondos ma hu tangan-Mu Bapa, haganupan panitia, atap aha pe na iporluhon na sidea, sungkunkon Ham ale Tuhan. Padaoh Ham sagala abat-abat Bapa, terlebih na melalui Zoom do hanami Tuhan. Kendala na paling sering ihadapi hanami ai ma masalah jaringan. Ondos ma hu tangan-Mu Bapa. Mangelek hanami hu-Bamu, ase boi mardalan torsa haganupan i Bapa. Ham ma na tong hadir ibagas haganupan horja nami in. Bapa, martonggo do hanami hubani adik nami na dong i huta, Arlando, lagi i kota Medan. Lagi mulak hu huta Tuhan. Ondos ma tongon hu tangan-Mu Bapa. Ase setiap pardalananni, ase tiap langkahni, atap na laho mulak pe holi hu Jakarta, tong ramoti Ham Bapa. Ase boi pajumpah pakon keluarga ibagas malas ni uhur. Sonai do homa Johannes Tobing, na sihol melanjutkon pendidikan ale Tuhan. Masa depanni do on Tuhan, ondos ma hu tangan-Mu. Ase setiap pardalananni, parlajaranna, Ham ma tongtong na hadir Bapa. Ase boi hanami haganupan, terlebih orang tua, marmalas ni uhur marhiteihon ni na boi isalosaihon bana sikolahni ale Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami bani bangsa pakon negara nami on ale Tuhan. Tangkas torang ibotoh Ham ale Tuhan, buei do paruntolon na ihadapi pemimpin-pemimpin nami on ale Tuhan. Bahen Ham ma Tuhan, ajari Ham Bapa, untuk setiap mengeluarkan kebijakan, untuk setiap mengeluarkan peraturan, ase tongtong marondos hu Bamu Bapa. Ase haganupan i maparohkon ase hadiaron hubani hanami masyarakat, terlebih hanami na laho menghadapi, ase boi hanami mandalani hari-hari nami ibagas malas ni uhur, terlebih menghadapi COVID-19 on ale Tuhan. Tuhan, terkhusus hanami martonggo Tuhan, keputusan Persatuan Gereja-Gereja di Indonesia melalui rapat sinode na merubah pelayanan Rumah Sakit Kristen PGI Cikini na laho ikelola sebuah perusahaan ale Tuhan. Tuhan, bere Ham hikmat, bere Ham kebijakan bani pimpinan-pimpinan gereja nami ale Tuhan. Ase ulang malembang humbani moto pelayanan kekristianian na laho mangarah hu haduniaon on ale Tuhan. Halani on do Tuhan, salah sada dalan nami na laho pataridahkon harajaon-Mu i dunia on. Tuhan, hadir ma Bapa, ase hanami pe na bergumul ibagas, ajari Ham Bapa, berehkon Ham toruh ni uhur, ase boi hanami marsukacita ibagas pelayanan nami. Tuhan, domma ijalo hanami hatamu na mapansing in, na ipadas ni juak-juakmu, Bapa Pendeta Sinaga, ale Tuhan. Mian ma hatamu in, Bapa, ibagas paruhuran nami. Janah in ma manjadi bohal nami, ale Tuhan, laho mandalani ari-ari ni pargoluhan nami siganup ari. Hubani keluarga ni pandita nami on, ale Tuhan, berehkon Ham hasehaton, Bapa. Berehkon Ham malas ni uhur, ase bani ari-ari ni na mandalani ibagas pelayanan pe Tuhan, ibagas malas ni uhur. Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami hu Bamu, Bapa. Jalo Ham ma on, Bapa. Ibagas torus ni uhur hanami mangelek hu Bamu, ase setiap pergumulan nami, setiap langkah kehidupan nami totap marondos hu Bamu. On ma tonggo elek-elek nami hu Bamu, Bapa. Ipadas hanami hu tanganmu, marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, domma dapotan jawaban hanami, Tuhan. Amin. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 307, bait 1 pakon bait paduahon. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhankin, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na bineremu, mangakuhon songon Jesus bani sitarononni, seng rosuhku parsautonku pitah rosuhmu, Tuhan. Atap aha husurahon na dear bai goluhkon, bahen Ham ahu pambalosi bani ganup rosuhmu, mangauhon paporsaya, gegalek pe uhurhon, seng rosuhku parsautonku pitah rosuhmu, Tuhan. Kita kembali berdoa. Kembali kami datang, Tuhan, untuk mengucap syukur dan rasa terima kasih kami kepada Tuhan atas kasih dan berkat-Mu yang boleh kami terima pada hari ini. sehingga kami boleh melalui hari ini dan melakukan aktivitas kami hari ini. Tuhan Yesus, terima kasih juga untuk malam ini, karena kami sektor 1, 2, dan 3 boleh melakukan partonggoan dan kami sudah memuji dan memuliakan nama-Mu. Dan kami juga sudah mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh Bapak Pendeta kami, Sonang Sinaga. Kemenangan Sinaga. Biarlah Tuhan, Engkau yang memberkati kami, sehingga kami boleh merenungkan firman-Mu dan kami boleh melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami sehari-hari. Berkati juga Tuhan, Bapak Pendeta kami yang sudah menyampaikan firman Tuhan. Berkati juga keluarganya, berkati juga pelayanannya. Dan Engkau juga yang mencukupkan segala kebutuhannya, sehingga semakin hari Tuhan, semakin lebih indah di dalam pelayanannya. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan semuanya. Sektor 1, sektor 2, dan 3 hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berkati kesehatan kami, Tuhan. Berkati juga pekerjaan kami. Dan berkati juga, Tuhan, perekonomian kami. Segala sesuatunya, Tuhan, kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, sehingga kami boleh semakin bersyukur kepada Tuhan. Tuhan Yesus, sebentar lagi ibadah kami akan berakhir dan kami akan mau beristirahat, Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan yang menjaga kami malam ini, Tuhan yang memberikan Roh Kudus-Mu menjaga dan menyertai kami malam ini. Sehingga kami semua sektor 1, sektor 2, sektor 3 boleh beristirahat dengan baik. Dan Tuhan juga esok harinya ketika kami bangun tidur, Engkau yang memberikan tubuh kami yang semakin sehat lagi, sehingga kami semakin bersyukur kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Tuhan Yesus, kami manusia yang lemah, penuh dengan dosa. Banyak kesalahan, Tuhan, yang kami lakukan, kadang disengaja maupun tidak disengaja. Kiranya Engkau yang menyucikan kami, Tuhan. Sucikan kami, Tuhan, dengan darah-Mu yang kudus, sehingga kami boleh layak datang ke hadapan-Mu, Tuhan, dan layak juga menerima berkat yang Tuhan telah sediakan buat kami pribadi lepas pribadi. Terima kasih, Tuhan. Terpujilah nama-Mu sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Mandoding hita, sanggah mandoding on, patupu hita galanganta. Mandoding ma hita, humbani Haleluya nomor 383, bait 1 pakon bait 2. Marhitei dia ate tupa, roh do ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na binere-Mu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panurdukku, anju Ham ma ahu. Ge buei na dob hujalo pasu-pasu-Mu, tapi hurang do hubahen malas uhur-Mu. Jalo Ham ma au, bahen hurang ni panurdungku, anju Ham ma au. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu, na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na dob binereMu bennami, na gabe galangan hatarimakasihon nami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami, na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amin. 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 Horas. Horas. Horas ma hubanta ganupan. Bapak Pendeta. Horas ma hubanta ganupan. Kasih Pendeta. Ya, tarima kasih ma hubani nasiam na mangidangi bani partonggoanta bani borngin on. Terlebih hubani Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga. Tarima kasih ma tene hubani nasiam. Sehat hita ganupan. Sekaligus tugas-tugas hubani sektor 2, atap adong na sihol sipatugahon nasiam sekretaris atap pe bendahara sektor 2 dong. Dan nami hubani inang bendahara sektor 2, Sintua Sofia Sihombing. Ya, anggo lang adong, tarima kasih ma hubanta ganupan sektor 2, sehat hita ganup. Dob ai bani ari Minggu on, pesta olop-olop do hita, songon tuga-tuga ni Bapa Porhanger nari Kamis, ulang lupa hita marpakean budaya Simalungun tene. Ai ma hubani sektor 2, ibere nami ma hubani pengurus sektor 1. Terima kasih. Ya, terima kasih KH, bani panorang na ibere nasiam. Hanami pitah manyapa do, mangkatahon tarima kasih hubani Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga na domma mambere firman hubanta, tarima Mic-nya tertutup, dah. Ya, terima kasih. Hanami manyapa hubani hita haganupan. Salam sehat. Terima kasih hubani Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga. Terima kasih hubani Majelis Sektor 2 dan pakon non majelis na domma melayani. Jadi ulang lupa hita hari Minggu on, anggo link ni link na baru do hari Minggu on, link Zoom ta, olop-olop. Jadi ulang lupa hita, sai marolop-olop ma hita GKPS Resort Cililitan. Tuhan memberkati. Ya, sektor tolu. Horas ma banta ganupan. Horas. Sarupa do songon sektor sada dua tolu ai. Sektor na legan. Banta pe ipangindohon ase nasiam inang marbulang jenges, pakaian adat Simalungun. Age bapa tene margotong ma hita, age na Zoom. Tetap do hita marpakaian adat Simalungun. Halani pesta olop-olopta ari Minggu on. Sonai ma ni uhur pangumandami, tarima kasih ma. Ya, tarima kasih ma hubani nasiam, mas nami pengurus sektor, sonari iondoskon hanami ma hubani nasiam pimpinan majelis nami. Ya, selamat malam. Hubanta haganupan, ijon do ra porhangir tene. Hubani porhangir, ham ma parlobei ra padaskon sahapta ra porhangir. Halo? Mungkin boto sinyal mungkin. Iya, oke. Anggo nai hubani Bang Sekjem ma, padas ham ma sahapta Bang Sekjem. Ya, terima kasih hubanta haganupan. Jadi alani mungkin porhangir pakon Sekjem. Halo. Ya, oke, oke, Bang Sekjem. Oke, lanjut, Bang. Ham ma. Ya, jadi porhangir kin domma live, mungkin sinyal ijai kurang bagus. Jadi, na songon tugah-tugah hubani nami, manginfohon, nongkan domma isinggung ketua sektor. Jadi ari Minggu on igabung do kebaktianta saresort Cililitan. Igabung do kebaktianta saresort Cililitan, janah sikola minggu pe igabung do saresort. Jadi ase ipaingat hita niombahta, sikola minggu holi mulai kebaktian jam 7.30. Domma masuk Zoom. Janah holi kebaktian umum masuk jam 9.30. Jadi, banta orang tua holi jam 7.30 sampai jam 9.30, ulang lobei masuk Zoom tene, halani niombahta lagi markebaktian. Jadi hita masuk Zoom mulai pukul 9.30. Unang terganggu holi niombahta sikola minggu. Janah nongkan ai domma ipaingat ketua sektor, pakaianta bani ari Minggu on, ai ma pakaian adat Simalungun. Janah ihimbau alani peserta holi targetta 1000 partisipan. Jadi hubanta jemaat GKPS Cililitan na bani Zoom ai holi, ase ibaen hita identitas ni goranta. Artinya ai, i lobei ni goranta ibaen hita angka 1. Jadi ganup angka 1 ai jemaat Cililitan ma ai. Carana, boi do praktekkon hita lobei tene. Ase unang haku holi ari Minggu on. Carana, anggo bani HP hita, adong do ijai partisipan. Iklik hita partisipan ai, muncul ma goranta. Coba tes hita da, na pakai HP. Atau yang pakai laptop, komputer, boi do ma sarupa do ai. Klik partisipan ai. Dob konsi ai, iklik hita tanda panah yang di sebelah kanan. Ijai adong rename. Ganti klik hita rename. Domma, dob konsi ai muncul ma ijai goranta, tambahi angka 1 di depannya. Jadi ites hita da. Jadi anggo idah hanami domma piga na berhasil. Sintua Bapak Juniaser domma, Bapak Pendeta domma. Coba tes hita da ari Minggu ase unang pala bingung hita. Nah, langsung praktekkon hita. Sebutin aja yang udah. Iulangi hanami, iklik partisipan, torih hita goranta, klik tanda panah yang sebelah kanan, pilih rename, tambahkan angka 1 di depan. Di depan nama. Ijon, songon bendahara, Sintua Jaya, domma berhasil. Sama Seben domma. Bapak Erwan. Itu yang lain gimana? Na lain, na lain, yang kurang, ase tes hita tene. Ase ari Minggu ase langsung taridah hita identitasta GKPS Cililitan haganup. Jadi holi, ketik angka 1 holi, muncul ma holi ganup jemaat Cililitan. Ketik angka 2, par Lubang Buaya ma ai. Ketik angka 3, par Cipayung. Ketik angka 4, par Cibubur. Au domma 03 da. Oh. Au 03. Ham nomor 3 lagi. 03 atap 3? Kosong do ibaen do kosongna. Ai do, jadi 01, sonai. Iya. Ai lewat 9 gat ni, ai lewat 10. Nah, itu pengumuman di sini itu. Iya. Nah, oke. Jadi dong angka 1, 2. Ya, nah, angka 1 aja. Jadi anggo dong kene tamuta, misalna masuk hu Zoom-ta boi, tapi baen ma ai ma angka 5. Angka 5 depanni. Jadi angka 5 depanni ai artini tamu. Tene. Janah idah hanami. Ini kok salah? Sintua Rasmita lape boi. Au domma, Sekjen. Domma, mantap. Ini. Sintua Risma pe lape mase i pudi tebbe ham. Risma Saragi 101. Mungkin 1 itu artinya. Mase lang tarida rename ni, Sekjen? Oh? Seng dong tarida rename ni bah. Pakai aha ham? Laptop. Laptop. Pakai laptop. Jadi kan dong laptop boi do, hanami laptop boi do. Klik ham ma partisipan i, baru kinai ge, pilih ham ma goranmu sebelah kanan, koli kan adong more. Partisipan na i toru. Partisipan na i toru. Ya. Jadi pilih more, baru ya emang kinai dong rename. Cuma. Ulang, saya salah. Coba dicek lagi. Ayo, ulangi. Kan masuk di Saragi 101. Kak Risma di belakang memang. Lo, itu dah. Di depan, Kak. Kakak do rai lo hundul i pudi ra holi kakak i. Oh, par Cililitan. Oh, iya, iya. Artini 101 par Cililitan hundul i pudi. Risma Saragi 1 bukan, atau di belakangnya Risma? I lobei do, Kak, i lobei ni goran ni hamin, Risma Saragi i lobei, jadi 1, Risma Saragi nai ge, Kak. Ini belum bisa. Pak Sekjen. Oh. Age bani surat pakai 0 do. Hah? Pakai 0. Pakai 0. Kalau be surat di kubasa. Langsung, lu bayar. Ayo do, Bang, pakai 0 do, Bang, pakai 0. 01, 02, 03, 04. Oh iyalah, udah ngomong ketua olop-olop. Iya, awak nggak diakui do, Bang. Ketua olop-olop. Nah, jadi nai ma carana da mengganti. Jadi sogot kan marganti dope on. Aki nai. Iya, iya. Jadi sogot cara pokokna mengerti ma hita cara mengganti tene. Asal ma pasti da sada 0 ni dadi lang dua kan, 001. Bang, 01, 01 do. Nah. Oke, untuk na mangganti dob konsi ai holi, kolekte ta holi, kolekte, Salah juga. Kolekte untuk batiata. Jadi itransfer holi hu rekening ni jemaat GKPS tene, Cililitan, kuria GKPS Cililitan. Jadi panitia hu aha do, hu bendahara jemaat do. Khusus untuk dalam. Jadi emang mungkin tugas-tugas. Nggak ada sinyal katanya Indosat, di CHP masih ada giga. Minimum kita kan ada 240 KK, jadi anggo sada be kamera berarti kita minimum 240 mesti adong ma peserta. Adong do ma satu rumah tangga kan adong dua kamera, berarti minimum ma 240. Ai ma targetta di GKPS Cililitan. Tene. Oke, jadi ai ma tuga-tuga benar. Background, ulang lupa ham patugahkon. Background domma isharingkan nami bani ketua sektor. Janah harapan nami domma ishare ketua sektor homa bani grupta. Ai ma background tapatar. Jadi tapi anggo HP Sekjen lang boi dah. Maningon laptop do anggo background. Nggak bisa. Kita kena jadul. Iya, iya. Emang iya dah. Baru background pe anggo gambar, apalagi dua halak, mago-mago sada. Iya. Maningon dong ge aha ni ge, maningon dong ge green screen ni ge. Jadi anggo boi ge, anggo margambar kita, i pudinta ge, sawarna ge. Anggo boi green screen lebih bagus, anggo. Tapi anggo boi usaha ma sawarna. Tene. Ya, jadi boi ma latih-latih kita ya sampai hari Minggu on. Mudah-mudahan mantap. Ayang holi makeup ni na sinang ge, tapi mago-mago. Ai do, dai songon hantu. Oke. Adong dope tugas-tugas ai ma hubani PMJ, adong do ijon khusus sekolah minggu sintua Rini pakon nanti akinai itutup sintua Odi untuk masalah olop-olop do saya oli bendahara nambai. Jadi berapa orang bani sintua Rini? Ini tahu dong informasi yang harus disampaikan. Ya, terima kasih buat kesempatan yang diberikan untuk kami seksi sekolah minggu. Terima kasih juga untuk renungan yang hari ini kita terima dari Pendeta Hamonangan. Satu kebenaran yang kita terima tadi, biarlah kita menjadi orang tua yang membawa anak-anaknya. Harapan kami juga hari Minggu ini dalam pesta olop-olop, kita orang tua mendukung semua anak-anak kita untuk hadir ikut ibadah di pesta olop-olop ke-118 tahun Injil di Tanah Simalungun. Waktunya seperti yang sudah diumumkan jam 7.30. Di sini ada beberapa lomba. Mungkin kalau untuk kelas kecil, besar, remaja itu kuis dilakukan pada hari H. Untuk kelas balita kami ingatkan kembali ada pidato, tapi itu hanya dubbing. Sudah ada beberapa yang mengumpulkan video, tapi harapan kami orang tua mendukung kembali yang memiliki anak balita untuk mengirimkan videonya terakhir hari Jumat untuk dikumpulkan bagi kita orang tua yang punya anak balita. Itu hanya dubbing, tidak sulit mungkin untuk melatih anak balita. Akan ada hadiah juga dan dilombakan seresot, akan ditayangkan pada hari H langsung semua video yang masuk. Tapi untuk penilaian juri akan dilakukan memang sebelumnya. Hari Sabtu akan dinilai oleh juri, tapi untuk tayang semua akan ditayangkan oleh juri dan diuraikan hasil dari penilaian-penilaian tersebut dan jumlah-jumlah hasil penilaian oleh juri. Jurinya ada empat, satu dari Cililitan, masing-masing satu jemaat satu, Cililitan, Cibubur, Lubang Buaya, dan Cipayung. Kalau dari data yang sudah masuk, pendataan kami terakhir di sektor 1 ada 12 anak balita, di sektor 2 ada tujuh, di sektor 3 Nah, coba ini kan nggak tahu apa nih. Ada tujuh juga. Itu masih data yang masuk pendataan kami. Dan harapan kami di total 26 anak ini bisa mengikuti lomba untuk kelas balita. Ya, itu aja untuk pengumuman dari sekolah minggu. Terima kasih. Itulah kalian makanya nggak bisa satu sekolah minggu itu, nggak satu pemikiran. Ya, silakan Odi. Sekjen. Sekjen, mic-mu terbuka itu. Ya. Hubani Odi. Oke, salam banta ganupan. Ya, malas uhur. Salam, salam, salam ya. Bilang. Malas uhur, domma lambin semangat hita laho mandompakkon olop-olopta on ari Minggu on. Jadi sonai ma homa sampai ari Minggu tene, ase tetap semangat hita, ase lambin manggargar hita, lambin marolop-olop hita mandompakkon na masa sonari on, totap hita marondos bani Naibata, ase lancar ganup holi olop-olopta tene, lambin tarmulia goran ni Naibata holi bani pamujianta holi. Jadi domma nangkin bahat pengumuman, ai das haganupan memang, tapi arap uhur nami, nasiam orang tua nami haganupan, bapa pakon inang, adik-adik nami sekolah minggu, ase riap ma hita holi mangolopkon haganupan, idihuti hita ma ganupan aha na porlu romban hujai, songon nongkan na ihatahon Sekjen, rinem hita goranta, manambai 01 i lobei, ase haganup tardaftar holi parcilitan pake 01, ase mora hanami panitia holi marekot ai tene. Jadi na paduahon, songon nongkan, ai ma anggo bapa margotong, anggo inang marbulang, anggo sekolah minggu pakon hanami na maposo marpake adat na dong Indonesia on. Halani hita Indonesia, beragam budaya, beragam suku. Jadi ai ma hujai untuk background domma nongkan ipatugah. Jadi riap ma hita mangolopkon holi untuk olop-olopta tene. Ai das sambakku. Gitu itu, Pak. Ondos use bani Sekjen. Ya, terima kasih bani Sintua Odi, parpudi bendahara ma atik dong tugas-tugas. Terima kasih, Bang Sekjen, terima kasih hubanta haganupan, sonai homa age nasiam na martugas bani borngin on tene. Sonai homa age rima Bapa Panditanta na dob mambere ambilan, sai tambahen Tuhan ma malas ni uhur, sonai homa age pasu-pasu bani nasiam. Tetap semangat ibagas na melayani tene, sonai homa age hita haganupan na roh bani partonggoan ibagas borngin on, malas uhur tene boi hita pajumpah, andohar bani partonggoan mendatang, boi hita homa lebih bahat arahkon hita hasomanta tene. Na selanjutni hanami tetap do paingathon hubanta haganupan, janah martarima kasih hubani nasiam na selalu sirsir untuk padaskon galangan tene, galangan sonai homa banggal ni uhur nasiam melalui rekening GKPS Cililitan, boi melalui rekening Bank Mandiri ai, sonai homa age melalui QR na domma hita baen tene. Ya, jadi na dua on anggo hanami mangidah, anggo QR ai, anggo bani catatan nami, anggo adong tandani masuk, antar bank ia, lang adong, anggo i catatan ai tene, lang adong biayani, nol ibaen. Dengan biaya nol, na ige na. Jadi mungkin boi do ai membantu hita untuk padaskon galanganta bani tepat waktu tene. Ya. Jadi homa ipadas hanami hubanta, porini pe bani kondisi songon na masih ada PPKM banta dengan keterbatasan kehadiran jumlah jemaat i kuriata, anggo beban atau fix biaya cost ta tetap do adong. Domma ongga ma ipadas Bapak Porhangir hubanta tene. Songon mungkin bani sadari on dengan garejata sonai, bangunan terdiri dari opat tingkat ma i tene, boi iatahonon. Nah, kita butuh AC dan kita perbaikan AC aja hari ini kita hampir sekitar 13 jutaan. Nah, jadi artinya memang kita itu maningon aha tene, kerjasama tetap masih boi tetap boi hita melaksanahon tugas pelayananta ibagas na dear. Ingathon hanami do homa hubanta, domma nian ipadas sebagian ma lobei iatahononta untuk olop-olop keluarga tene. Jadi nini uhurta ase sempurna olop-olopta bani ari Minggu on, olop-olop keluargata pe homa. Nah, unang lupa hita padaskon, na sadia ma banggal ni uhurta bani panorang on na boi hita baen, ai ma lobei kan tene. Tapi unang nian adong na halihuan. Artini sampe lang adong, lang dihut ge. Ya. Jadi ai ma nini uhur nami, janah selamat marpesta olop-olop ma banta bani ari Minggu on. Ya, semoga kita ibere Tuhan kesuksesan bani penyelenggaraan on, termasuk untuk pemakaian IT tene, ase tetap hita boan bani tonggo-tonggonta pribadi. Pemakaian, apa namanya, multimedia. Ase boi unang domma ketua kan domma sampai i belakang ni pe nongkan ai domma adong gambar ni itu kan ya, Agustus ya itu. Agustus do ai ketua. Nah, iya, Agustus. Iya, iya. Sebegitu semangatnya kan begitu. Nah, tapi anggo alani multimedia mana hurang ya keringat dingin kita nanti. Ya, alani ai hita tonggohon tene ase malas ni uhurta i ya das ma tongon ipasu-pasu Tuhan hita haganupan. Nah, ima nini uhur nami, tambahan hubannami, pada sanai ma use bani abang nai, Bang Sekjen. Terima kasih, Pak. Oke. Jadi ai ma tugas-tugas nami PMJ, ulak nai ma hubani pengurus sektor. Sukum ma. Mangan do mungkin pengurus sektor dua. Ya, ada waktu sektor dua. Sektor dua KH. Kayaknya oke lah, Tuhan memberkati hita ma. Izin leave ma hita. Oke lah ya. Izin leave ma. Satonggo ma hita mardalan dear ari Minggu on. Amin. Iya, Tuhan berkati. Jangan lupa doa pribadi kita. Tuhan berkati. Oke. Dadah ma da. Dadah ma da. Dadah ma da. Dadah, dadah. Mangan, mangan. Dadah ma da. Dadah ma da. Dadah. Ketua sektor kemana lari? Anjing izin bana pe. Iya. Kan aing ngumpet. Horas ma banta ganupan. Selamat malam. Malam. Horas, selamat malam. Selamat istirahat.